M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Takumananso abale ndi alongo mwa Ambuye pano pa Tilankhuleni Ambuye. Lero Lamulungu la 28 Pachaka. Ndipo Ambuye Yesu Lamulungu la lero akufuna kudzera m'mawu ake amene ndi opatsa moyo. Zochita zathu zikhale ndi moyo okomera Mulungu mwini amene anatilenga tonsefe. Ndipo mawu athu oyamba la Mulungu la lero akuchokera mu buku la mneneri Yesaya mutu 25 kuyambira ndime ya 6 kulekezera ndime ya 10a. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Pascal Agnes Chagomerana achipani cha Servants of the Blessed Virgin Mary SBVM kuchokera ku Masanjala Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu athu achiwiri akuchokera mkalata ya Paulo Woyera kwa Afilipo mutu 4 kuyambira ndime ya 12 kufika ndime ya 14 kupitiriza ndime ya 19 kulekezera ndime ya 20. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Patrick Peratu kuchokera ku St. Bakita Mpakati, St. Mary's Parish, Kamuzu Barracks mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wabwino wa lero uchokera mu uthenga wa Mateyo mutu 22 kuyambira ndime ya 1 kulekezera ndime ya 14. Amene akutiwerengera uthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father John Enoch Kaliwamba kuchokera mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Chauta wamphamvu zonse azakonzera anthu a mitundu yonse phwando ndipo azapukuta misozi m'maso mwa aliyense. Mawu a m'buku la mprofeti Yesaya mutu 25 ndime 6 mpaka 10. Pa phiri ili la Ziyoni chauta wamphamvu zonse azakonzera anthu a mitundu yonse phwando la zakudya zokoma ndi la vinyo wabwino, phwando la nyama yonona ndi la vinyo amene wafikapo. Pa phiri limeneli adzachotsa chisoni chimene chaphimba anthu a mitundu yonse, chimene chakuta mafuko onse. Chauta adzathetsa imfa mpaka muyaya, azapukuta misozi m'maso mwa aliyense, ndipo adzachotsa manyazi a anthu ake pa dziko lonse lapansi. Watero chauta. Tsiku limenelo aliyense adzati, uyu ndiye Mulungu wathu, tinamukhulupirira kuti adzatipulumutsa. Iyeyu ndiye chauta, tinamukhulupirira. Tsopano tiyeni tikondwe ndi kusangalala chifukwa choti watipulumutsadi. Chauta adzateteza phirili ndi dzanja lake. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu a mkalata ya Paulo Woyera yolembera Afilipi mutu 4 ndime ya 12 kulekera 14 kupitilira pa ndime ya 19 kulekera 20. Kukhala osauka ndimakudziwa, kukhala olemera ndimakudziwanso. Pa zonse ndidaphunzira chinsinsi chake chakukhala okhutitsidwa, pamene ndapeza chakudya kapena ndili ndi njala,
pamene ndili ndi zambiri kapena ndili osoweratu. Ndingathe kuchita zonse chifukwa Khristu amandipatsa mphamvu. Komabe munachita bwino kundithandiza pa zovuta zanga. Mulungu wanga ali ndi chuma chochuluka, ndipo mwa Khristu Yesu adzakupatsani zonse zimene musowa. Mulungu Atate athu alemekezedwe mpaka muyaya. Amen. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Mateyo. Ulemu kwa inu Ambuye. Nthawi ina Yesu adalankhula ndi anthu m'mafanizo adati, pamene Mulungu adzakhazikitsa ufumu wake, adzachita monga idachitira mfumu ina. Mfumuyo idakozeratu mwana wake phwando la ukwati. Idatuma antchito ake kuti akauze anthu amene adayitanidwa ku phwando lija kuti abwere, koma anthuwo adakana. Idatumanso antchito ena ndi kunena kuti, kauzeni oyitanidwa aja kuti ndakoza zakudya, tapha ng'ombe ndi nyama zina zonenepa, zonse zakozeka, bwerani ku phwando la ukwati. Koma oyitanidwawo sadalabadireko, adangopita ku zawo. Wina adapita ku munda wake, winanso ku ntchito yake ya malonda. Ena otsala adagwira antchito aja nawazunza ndi kuwapha. Mfumu ija idakwiya ndipo idatuma ankhondo ake kuti akawononge opha anzawo aja ndi kutentha mudzi wawo. Pambuyo pake idauza antchito ake kuti phwando la ukwati ndiye lakozekatu, koma oyitanidwa aja anali osayenerera. Pitani tsono ku mphambano za misewu, mukayitane aliyense amene mukampeze kuti abwere kuno ku phwando la ukwati. Apo antchito adapita ku misewu nakasonkhanitsa onse amene adawapeza, abwino ndi oyipa omwe, ndipo nyumba yochitiramo phwando idadzaza ndi anthu. Pamene mfumu ija idalowa nyumba muja nkukaona oyitanidwa aja, idapezamo wina amene sadavale chovala cha ukwati. Tsono idamfunsa kuti, kodi iwe walowa bwanji muno opanda chovala cha ukwati? Iye uja adangoti chete. Apo mfumu ija idauza anyamata ake kuti, mmangeni manja ndi miyendo ndi kumponya kunja ku mdima, kumeneko adzalira ndi kukuta mano. Ndipo Yesu adati, ngakhale anthu oyitanidwa ngambiri, koma osankhidwa ngowerengeka. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Ayuda anali kuyembekezera kunena kuti nkhani yachipulumutso ndi nkhani imene ili straightforward. Amakhulupirira kunena kuti chipulumutso chidzafikira ku nyumba kwa iwo Ayuda. Kenaka akadzachilandira chipulumutso Ayuda, mpamene Ambuye Yesu notsopano adzikaperekanso chipulumutso chimenechi kwa anthu a mitundu ina. To the Jews first, then to the Gentiles. Lero Ambuye Yesu akufuna atiphunzitse kunena kuti munthu ulandire chipulumutso sikokwanira kuti ungokhala Muyuda ayi, koma ukhale Muyuda amene uli ndi zoyenereza kuti uchilandire chipulumutso. Lero Ambuye Yesu afuna atiphunzitse kunena kuti kulandira chipulumutso, kuchipeza chipulumutso sikokwanira kukhala Mkhristu ayi, koma ukhale Mkhristu amene uli ndi zoyenereza, amene wavala chovala cha ukwati chimene chikuyenereze kuti ukhale pafupi ndi Ambuye, kuti ukachipeze chipulumutsocho. Lero Ambuye Yesu afuna atiphunzitse kunena kuti uchipeze chipulumutso sikokwanira kunena kuti ine ndingokhala wansembe, kumene kuti angati ndili wansembe ndatsira kale nsembe ndapulumuka. Timaziva atu zimenezi. Ena amanena kunena kuti ndiye kuti mmene mulili wansembemu ndiye kuti basi zanga zonse zidayera. Zimene Ambuye Yesu lero afuna kuti atiphunzitse. Being a priest is not enough, koma having that necessary cross chimene chitithandize kuti tikondwere nawo Ambuye kukwati. Kumbukirani kumene tikuchokera, ndikunena kuti
Ayuda akhulupirira kunena kuti chipulumutso chidzafikira kwa iwo koyamba. Chikafikira kwa iwo koyamba, kenaka mpamene chingapite kwa anthu ena. Alipo anthu ena amene amakhulupirirabe kunena kuti they are already saved. Anapulumutsidwa kalekale angodikira nthawiyo. Chimene tikuphunzira mu uthenga wathu wabwino, anthu amene anayitanidwa kuphwando la ukwati, amene kuti ayankhe kunena kuti abwera. Mungathe kuona kunena kuti ngakhalenso lero pa masiku ano, pa makadi, ma invitation card ya ukwati, pamakhalanso mawu otipempha kuti tipereke chitsimikizo nena kuti kukwatiko tipita. Mawu aja amakhala musiye mmuja, amalembedwa kunena kuti RSVP. Ena maganiza kunena kuti ati maonena kuti RSVP ndiye kuti ukakhala mpunga kwambiri, akuti there will be rice saved in plenty. Ayi, mawu amene ajama ndi mawu achifrenchi amene ndionena kuti respondez vos play. Kunena kuti mukalandira kuyitana kumeneku muyankhe kunena kuti ndibwera. Zimene ziso ndizoonanso ndipo zikugwirizana ndi mawu amenewa amene tikuwamva mu uthenga wabwino. Anthu adayitanidwa koma sadayankhe kuti apita. Leronso mwina lero Mulungu akupitirizabe kutiyitana, koma Mulungu kodi akatiyitana ndimayankha kuyitana kwake. Mwinatu ndilini ma priority anga, mwinatu mulini ma priority anu. Nkumaganiza kunena kuti ine ngakhale Mulungu andiyitana koma zimene ine zingathe kundipatsa chimwemwe ndi ndizi. Ndi chani chimene chimandipatsa chimwemwe mu nsembe wanga? Ndi chani chimene chimakupatsani chimwemwe mu Chikhristu chanu? Akuti ena akupita kumalonda, zimenezo ndi zimene zimawapatsa chimwemwe. Akuti ena akupita kumunda, zimenezo ndi zimene zimawapatsa chimwemwe. Komatu ayitanidwa. Nanenso ndidayitanidwa, nanunso munayitanidwa. Mulini mablaide yanji amene timawasogoza, amene timawatsogoza, timona ngati ndi ofunikira kuposa mayitanidwe a Mulungu. Mulungu ndayizosaka kuyitanani, Mulungu ndayizosaka ndiyitana, amayembekeza kunena kuti ndiyankhe. Komanso ndikayankha ndipite. Kenaka uthenga wabwino wa lero ukutiphunzitsanso kunena kuti Christianity is a continuous process. Sikokwanira kuyitanidwa nkumanena kuti bolani ife tidayitanidwa olo titapanda kupita ndiye kuti amatiwerengerabe ngati mmene timaganizira kuti anandiyitana kukwati ndiye kuti amandiganizirako. It's not enough. Pamene tayitanidwa tikuyenera kuti tiyankhe kuyitana kumeneku pokhala Khristu enieni. Christianity is a continuous process. Tisakhulupirire kunena kuti popeza ndidabatizidwa basi ndiye kuti ndapulumutsidwa, popeza ndidalowa usembe basi ndiye kuti ndapulumutsidwa, popeza ndili mu bungwe la mpingo basi ndinapulumutsidwa. Anzanu adayitanidwa koma sadapite. Mapeto ake they had a bad ending. Nanenso ngati mayitanidwe yanga Mulungu andiyitana koma sindichita zimene Mulungu akufuna, I will have a bad ending at the end of the day. Nanunso ngati Mulungu akuyitanani koma simupita mapeto pa zonse, you have a bad ending at the end of the day. Muli ndi ntchito yoti mupange. Mulungu akakuyitanani, it's a continuous process. Mukuyenera kuti muziyankha kuyitana kwa Mulungu mowirikiza, mopitiriza, mofikapo, ndipo Mulungu adzakhutira kuti adetanadi anthu oyenerera. Kenaka china chimene tikuona kunena kuti moyo muno we have our own priorities that are not in line with the priorities of God. Ngati moyo muno anthu ambiri sizitiyendera ndipo ena kuti timapanga prioritize zinthu zosayenera. Ena kupanga prioritize kupita kumunda, malomo panga prioritize kupita kumene ayitanidwa. Ena kupanga prioritize kupita kumalonda, malomo panga prioritize kupita kumene ayitanidwa. Moyo muno tiso ni ma priority. Ngati zinthu zina sizitiyendera moyo muno, ndipo ena kuti ma priority amene timene kuti tiwatsogoze timawayika number 2. Amene ayinokhala number 2 amakhala number 1. Prioritize Jesus Christ and have to prioritize Jesus Christ in my life. Zonse moyo mwathu zidzayenda chifukwa ino tipatsogolo pala Ambuye Yesu. Ngakhalenso moyo wa mabanja tili ndi ma priority osiyana-siyana. Zina mwina zimene ife timatsogoza moyo wathu wa banja, mwina sizoyenera, sizimene sizingathe kupititsa moyo wathu wa banja patsogolo. Let us check our priorities. Mwina zinthu zimene ife timatsogoza kugula, mwina ndi zimene sizingatithandize moyo wathu kuti titukuke. Ambiri mwa ife tili ndi mafoni odula. Kumakhala ndi foni ya 450,000 chonsecho ulibe ufa. Olo tikhale ndi foni yodani chifukwa chonena kuti talakwitsa ma priorities yathu. Foniyo sitingagugulepo ufa, sitingapezepo ufayi. Chifukwa ino titasokoniza ma priority. Kuti zinthu zikuyendereni moyo mwanu wa chitukuko, check your priorities. Kuti zinthu zindiyendere moyo wanga wa Chikhristu, I have to check my priorities. Kuti moyo wanu wa banja zikuyendereni, check your priorities.
instead of prioritizing maybe your friends, prioritize your family. Ena radapanga prioritize kupita kumunda nkumona ngati kumeneko nde zogwirika. Lero tuli kupanga prioritize zinthu zina nkumona ngati zimenezo zogwirika mmoyo wathu wa banja, mmoyo wathu wa Chikhristu, mmoyo wathu wa utumiki. Prioritize Christ, and have to prioritize Christ as well. Kenaka china chimene ife tikuphunzira ndikunena kuti we should not take the mercy of God for granted. Chifundo cha Mulungu tisamachitengere mopepukayi. Ambuye Yesu mufanizo limeneli tikumva kunena kuti munthu uja amene adakoza ukwati ataona kunena kuti anthu aja sadabwerebe kukwati kuja, akutuma anyamata ake ona kuti ndi anthu tusanabwere, ingopita nikatengeni anthu abwere kuno. Ndi anthu aja atawayitana ndiye kuti anthu ajawo adayitanidwanso. Ngati ayitanidwa amangoyenera kunena kuti azikozekeretse kupita kukwati. Akuona ngati kuti mwini wake wakwati wasowa oyitana, angopita atavala mosayenerera. Akupita kumene kuja akukawazindikira kunena kuti inu tungakhale mopezeka muno koma mulibe chovala chokuyenerezani kuti mukhale muno. Mulungutu amatitana tosefe, adatimvera chifundo tosefe kuti atitane. Koma ngakhale adatimvera chifundo, tisachigwiritse ntchito chifundo cha Mulungu molakwika. Ambiri mwa ife tili pano chifukwa cha chifundo cha Mulungu, tili mu nsembe chifukwa cha chifundo cha Mulungu. Kupanda chifundo cha Mulungu, bwezi ambiri mwa ife tisala nsembe. Ambiri mwa ife tidalembedwa ntchito chifukwa cha chifundo cha Mulungu. Kupanda chifundo cha Mulungu, bwezi tisali pa ntchito. Ambiri mwa ife ndife atsogoleri ndale chifukwa cha chifundo cha Mulungu. Kupanda chifundo cha Mulungu, bwezi tisala atsogoleri. Ambiri mwa ife tili pa banja chifukwa cha chifundo cha Mulungu. Kupanda chifundo cha Mulungu, bwezi tisali pa banja. But we should not abuse the mercy of God. Mulungu akandichitira chifundo, ndichitepo china chake pomuyamika Mulungu kuti wandichitira chifundo, ndiye ndivale chovala choyenerera. Munsembe wanga, munsembe wanu, tachizindikirani chovala choyenerera chimene muyenera muvale. Kuti Mulungu akondwe kunena kuti ngakhale wakuyitanani, ngakhale muli osayenerera, komabe mukuyamika chifukwa chonena kuti mukubwera ndi khalidwe loyenerera pamaso pake, ndiye chovala choyenerera. Kuti ngakhale Mulungu adakuyitanani kuti mukhale pa ntchito koma munalibe zoyenererazo kuti mukhale pa ntchito, tavala ni chovala choyenerera kuti Mulungu nayenso akondwe kuti adakuyitanani inde koma muli ndi khalidwe loyenerera. Kuti Mulungu kakhala adakuyitanani kuti ndinu atsogoleri andale, koma tavala ni chovala choyenerera inde kuti Mulungu ayamike ndithu kuti ndakuonetserani chifundo ndipo mukuyamikadi. We should never take the mercy of God for granted. Tavala ni chovala chokuyenererani mutsogoleri wanuwo. Bwanji inu mmene mukhalire pa ntchito panupo mubwezere chifundo cha Mulungucho pobwera pamaso pake muli oyenerera. Amen.